There are moments in history Hay momentos en la historia when everything collapses donde todo se derrumba. and when what once stood tall and proud Y lo que una vez se mantuvo alto y orgulloso is reduced to ashes. se reduce a un montón de cenizas. For the people of Coventry in England, Para la gente de Coventry en Inglaterra, that moment came on a cold November night in 1940 ese momento vino en una noche fría de noviembre de 1940, in a raid that lasted 11 hours. en un momento que entraron, que duró 40, how many hours? 11 hours. 11 horas. So the German Air Force rained down a storm of fire over all the city. La aviación alemana derramó un montón de fusiles de bombas sobre todo el lugar. And when the dawn finally broke, Y cuando al final amaneció, the heart of the city was wiped out, it was gone. el corazón de la ciudad estaba totalmente arrasado. And with it, one of England's most beautiful cathedrals. Y con ello, una de las catedrales más bonitas que tenía Inglaterra. The next morning, La siguiente mañana, the provost of the cathedral, a man called Richard Howard, que estaba encargado de la catedral, un hombre llamado Richard Howard, he was walking through the smoking wreckage of his beloved church. caminaba por todo esto de la rumbe que había de su amada iglesia. All was reduced to rubble, Todo eran ruinas. burned wood, Estaba la madera quemada, shattered glass, los sables destrozados. and everything that he loved was gone. Y todo lo que él amaba se había ido. And yet, right there in the ruins, Y ahí mismo, en esas ruinas, that man made a choice ese hombre tomó una elección. that had an incredible impact Algo que tuvo un impacto increíble in the world. en el mundo. He took 2 burned nails Tomó 2 clavos que estaban ya hechados from the rafters, de todos esos escombros. and he tied them together in the form of a cross. Y él los ató en forma de cruz. And behind the broken altar in this church, he wrote 2 words on the stone. Y tras ese altar roto de esa iglesia, escribió 2 palabras en la piedra. Father, Padre. forgive. Perdona. He didn't write, Father, forgive them. No escribió, Padre, perdónales. He said, Father, forgive. Dijo, Padre, perdona. He understood that the ruin in front of him Él comprendió que esa ruina que había delante de él wasn't just Germany's sin. no era solamente el pecado de Alemania, It was humanity's sin. sino el pecado de la humanidad, It was our sin. nuestro pecado. And from those ashes, something remarkable Y happened. de esa ceniza salió algo increíble. Coventry refused to become a monument to revenge. Coventry rehusó convertirse en un monumento de venganza. Instead, it became a mission of reconciliation. En vez de esto, se convirtió en una misión de reconciliación. And from that moment, the Center for Reconciliation at Coventry Cathedral was born. Y desde ese momento, el Centro de Reconciliación nació en la Catedral de Coventry. And it continues today Y continúa hoy as a living expression of forgiveness. como una expresión viva del perdón. And it is involved in over 200 works of reconciliation in trouble spots around the world. Y está involucrado en más de 2.000 centros de reconciliación en todo el mundo. And people all over the world travel to Coventry even today Y gente de todos lados del mundo viajan hasta Coventry incluso en el día de hoy. to learn how to heal, Para aprender a sanar, to learn how to forgive, para aprender a perdonar and how to start again. y cómo comenzar de nuevo. Coventry became a powerful message Coventry se convirtió en un mensaje poderoso, that from devastation, que de la devastación God can raise up reconciliation. Dios puede levantar reconciliación, ¿verdad? What that teaches Y us lo que eso nos enseña a nosotros is that restoration, es que la restauración, reconciliation, la reconciliación, that's not born in comfort. esto no nace en una cosa de manera cómoda, It's born in the ashes. sino que nace desde las cenizas. God takes what's burned down Dios toma lo que ya está quemado and turns it into something holy. y lo convierte en algo santo. He takes what has been utterly devastated Toma lo que ha sido tremendamente devastado and makes of it a testimony of His y lo grace. convierte en un testimonio de su gracia. He takes that which speaks of pain Toma lo que habla del dolor and makes of it a picture of y peace. lo convierte en un cuadro de paz. But, my friends, Pero hermanos,
You don't have to live through an air raid to know what ruin feels like. No hay que pasar por un bombardeo de aire para saber lo que son las ruinas. Because our walls still stand Porque nuestros muros siguen estando en pie, and our lights are still on, nuestras luces siguen encendidas. that doesn't mean that many of us are not living among the rubble. No significa esto que no hay muchos de nosotros que estamos viviendo entre los escombros. A lot of our city Mucho de nuestra ciudad is broken. está rota. The moral fabric of our world. La fibra moral de nuestro mundo, de nuestro sitio, Families fragmented. Las familias están fragmentadas. Marriages crumbling. Los matrimonios están derrumbándose. Cynicism hanging thick in the air. Hay mucho cinismo en el aire, ¿verdad? We have gained comfort, Nos hemos acomodados, convenience, nos hemos hecho convenientes connectivity, para conectarnos. and yet people are achingly lonely. Sin embargo, la gente está tremendamente y dolorosamente sola. We have taller buildings, Sí, tenemos edificios más altos, bigger bank accounts, mayores cuentas de banco, but our souls are like heaps of rubble. pero nuestros corazones son como esos montones de escombros. Today we're going to look at a couple of Y scriptures vamos a mirar un par de escrituras that call us, que nos llaman, that commission us que nos dan una comisión to join in the work of God, para que nos unamos en la obra de Dios, taking what has been burned down tomando lo que ha sido quemado and turning it into something holy, y convirtiéndolo en algo santo, taking what has been utterly devastated tomando lo que ha sido tremendamente desgastado and making of it a testimony of God's y grace. convirtiéndolo en un testimonio de la gracia de Dios. Amen? Amén. Amen. When Jesus began his public ministry, Cuando Jesús comenzó su ministerio público, he was about 30 years old. tendría unos 30 años, And we read that he returned to Galilee in the power of the Spirit. y vemos que volvió a Galilea en el poder del Espíritu And he taught in the synagogues of Galilee. y que enseñó a las sinagogas de Galilea. When it says that he returned in the power of the Spirit, Cuando dice que Jesús volvió en el poder del Espíritu, it means that there was teaching significaba que había enseñanza, and there was preaching, había predicación, but there was also a manifestation of the supernatural. pero también había una manifestación de lo sobrenatural. Signs, wonders, and miracles would accompany Jesus wherever he went. Señales, prodigios y maravillas acompañaban a Jesús donde quiera que fuese. And rightly so, Y seguro que sí, because the Bible says that the kingdom of God porque dice la Biblia que el reino de Dios is not a matter of talk, no es una cuestión de hablar, but of power. sino de poder. Can you say amen to that? Amén. I don't know about you, Yo no sé de vosotros, but I don't think the kingdom of God has changed pero yo no creo que haya cambiado el reino de Dios from the days of desde el Jesus día de Jesús to this day and age. hasta ese día. The matter of talk, No es cuestión de hablar, but of power. pero sí de poder. Sí, Señor. But that's not what I want to look at today. Pero no es lo que yo quiero mirar hoy. I'm interested in the words that Jesus chose to launch his ministry. Pero sí me interesan las palabras que escogió Jesús para lanzar su ministerio. Jesus gives a preaching Jesús da una predicación that serves almost as his manifesto. que recibe casi como su manifestación ya. We read that he goes to Nazareth, his hometown, Leemos que fue a Nazaret, donde se había criado, and on the Sabbath day he went into the synagogue as was his custom. y en el día de reposo entró a la sinagoga conforme a su costumbre. He stood up to read, and the scroll of the prophet Isaiah was handed to him. Y se levantó a leer y se le dio el libro del profeta Isaías. So I would like you to notice Quiero que veáis that Jesus went to the synagogue, que Jesús fue a la sinagoga. and the text adds, Señor. Y el texto que dice así, as was his custom. cómo era su costumbre. There is something deeply revealing Ahí, in that small en phrase, esa as was his frase, custom. en pequeña frase lo dice conforme a su costumbre. Jesus, Jesús, the Son of God, el Hijo de Dios, the one through whom all things were made, aquel a través de quien todo fue hecho, had a custom tenía la costumbre of gathering with God's people de reunirse con el pueblo de Dios, in God's house en la casa de Dios, on God's day. en el día de Dios. Sí, Señor. My point is this:
Mi punto es este. If Jesus, Si Jesús, who lacked nothing spiritually, a quien nada espiritual le faltaba, still made it his habit continuaba siendo su costumbre to show up in the synagogue every Sabbath day, de venir a la sinagoga cada día de sábado, how much more do we, his followers, cuanto más nosotros sus seguidores need that rhythm of worship, necesitamos community, and scripture? ese ritmo de adoración, de comunidad, de la escritura. Sí, Señor. If you cannot say ¿No amen, puedes decir amén? at least say ouch. So Jesus went to church Así que Jesús iba a la iglesia, even when the World Cup final fell on a Sabbath morning. incluso cuando caía en un sábado por la mañana la bienvenida, He went to church even when his friends opted to go to the gym, incluso cuando iba a la iglesia, incluso cuando los amigos iban al gimnasio, or to the beach, or to the barbecue. o a la playa, o a la barbacoa. But that's not my point either. Tampoco ese es mi punto. Maybe not. Tal vez no. I want you to take note Quiero que tomen nota that Jesus takes the scroll of the prophet Isaiah de que Jesús toma el rollo del profeta Isaías and he specifically looks for a certain passage, and then he uses that as the launch pad of his ministry. y específicamente busca un pasaje y hace que esto sea su lanzamiento. So what really hits me Y esto lo que verdaderamente me impacta is that out of the roughly 27,000 verses of the Old Testament que más o menos de 27,000 versículos del Antiguo Testamento, that Jesus could have chosen de todos esos podía haber escogido Jesús to lo que- use to launch his public y ministry, sin embargo lo que usó para empezar su ministerio público. he chooses a couple of verses from Isaiah chapter 61. Escoge un par de versículos de Isaías 61. He intentionally looks for a passage Intencionalmente busca un pasaje that speaks of the Spirit anointing, que habla de la unción del Espíritu, that speaks of the healing of the broken, que habla de la sanidad del quebrantado, liberty to the captives, libertad a los cautivos and proclaiming the year of the Lord's favor. y pregonando el año de la libertad. And as he uses those verses, Y así como usa estos versículos, rather than the other 27,000 he could have chosen, en vez de los 27,000 otros que podía haber escogido, he was saying, él decía, and he is telling us, y él nos está diciendo aquí a nosotros, this is what I am about. de esto trato yo. This is my heart. Y este es mi corazón, This is my way. este es mi camino, This is my mission. es mi misión. And this was the passage that Jesus chose. Y este fue el pasaje que Jesús escogió. Isaiah chapter 61 Isaías 61. says, the Spirit of the sovereign Lord is on me, El Espíritu del Señor soberano está sobre mí, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. He has sent me to bind up the brokenhearted, Me ha enviado a sanar a los quebrantados de to corazón, proclaim freedom from the a captives, pregonar libertad a los cautivos, release from darkness for the prisoners, vista a los ciegos, to proclaim the year of the Lord's favor. poner en libertad a los oprimidos y predicar el año agradable del Señor. When Jesus stood up in that synagogue and read those verses, Cuando Jesús se puso en pie en esa sinagoga y leyó esos versículos, he wasn't just quoting poetry. no solamente estaba citando poesía, To understand the power of what he read, para comprender el poder de lo que él leyó, we've got to go back to Isaiah, tenemos que volver a Isaías, because that wasn't written from a place of comfort. porque cuando se escribió esto, no estaba esto escrito desde un lugar de confort, Those words were written from the ashes. sino que fueron escritos desde las cenizas. Because at that point in Israel's history, Porque en ese punto, en la historia de Israel, Jerusalem's walls were torn down, los muros de Jerusalén estaban derrumbados, its temple had been looted, su templo había sido desecrado, and God's people had been scattered and sent to exile. y el pueblo de Dios había sido destruido y estaban en el And the exilio. city that once sang the praises of God Y la ciudad que una vez estuvo cantando las alabanzas de Dios was reduced to silence fue reducido a silencio and smoke y humo and distant memories. y memorias distantes. Not unlike Coventry in November 1940. No muy diferente de Coventry en ese noviembre de 1942. Isaiah looked into that ruin
Isaías miró esas ruinas And by the Spirit he saw y por el Espíritu él vio that there was a coming king que venía un rey que venía, who would bring restoration. que iba a traer restauración And future generations of Israelites y generaciones futuras de israelitas would latch on to this idea of a coming king who would bring restoration. que iban a entender este rey que venía que iba a traer And they would restauración. describe this king by a specific title, Y ellos describían a ese rey con un título en específico, Messiah, Mesías, a Hebrew word una palabra hebrea that means anointed one. que significa el ungido. And the first couple of verses in Isaiah 61 El primer par de versículos de Isaías 51 show us what the mission of this Messiah was, nos enseña cuál era la misión de este Mesías, what the mission of this anointed king looked like. cómo se veía este mensaje de este rey ungido. Because it starts by saying, the Spirit of the Sovereign Lord is on me, Comienza diciendo, el Espíritu de Dios soberano está sobre mí, because the Lord has anointed me. por cuanto me ha ungido. Do you know what that word anointed is in Hebrew? ¿Sabes esa palabra ungido en hebreo lo que es? It's the word Messiah. Esa palabra Mesías. Anointed to proclaim good news to the poor, Ungido para dar buenas nuevas a los pobres. and sent to bind up the brokenhearted, Enviado a sanar a los quebrantados de corazón. comforting all who mourn, A confortar a todos los que están de luto. provide for those who grieve in Zion, Para proveer para los que están cautivos en Sion. giving them a crown of beauty instead of ashes, Dándole una corona de belleza en vez de cenizas. oil of joy instead of mourning, Óleo de gozo en vez de luto. and a garment of praise instead of a spirit of despair. Una ropa de gozo en vez de un espíritu de desespero. Jesus, Jesús, centuries later, siglo más tarde, said, that's my mission. digo, esa es mi misión. My mission is to proclaim good news to the poor, Mi misión es pregonar las buenas nuevas to, a los pobres. to bind up the brokenhearted, De vendar a los quebrantados. to free the captives, De libertar a los cautivos. to comfort those who are grieving, Consolar a los que están tristes. to exchange ashes for beauty, Intercambiar las cenizas por belleza. despair for praise. Desespero por la alabanza. How many of you know ¿Cuántos saben that that is exactly what Jesus does with each and every one of us? que eso es lo que Jesús hace con cada uno de nosotros? He takes us in our hour of despair Nos toma en la hora de desespero and sends a message into our hearts. y envía un mensaje a nuestros corazones. Good news. Buenas nuevas. Your shattered heart, Tu corazón que está destrozado, I will bind it. lo voy a vendar. Your captivity to sin, Tu cautividad al pecado, I will set you free. te voy a liberar. Your sense of Tu loneliness, sentido de soledad, I am going to adopt you. te voy a adoptar. I will exchange the ashes Voy a intercambiar esas cenizas for a crown of beauty. por una corona de belleza. And your spirit of despair Y tu espíritu de desespero for a garment of praise. por una ropa de alabanza. Aleluya. It's been 31 years, Hace ya 31 años 9 months, y 9 meses and 10 y days 10 días since I found Jesus. desde que yo me encontré con Jesús. And I can tell you, Y yo puedo decir, He has been working on me. Él ha estado obrando en mí. He's been finding my shattered heart, Ha estado vendando ese corazón que tenía quebrantado yo. piecing it back together, Todas esas pedacitos lo ha vuelto a unir. delivering me from patterns of destruction that used to own me, Me liberó de esos patrones destructivos que solían tenerme preso. comforting me with the spirit of adoption, Consolándome con el espíritu de adopción. and taking the ashes of my failures Y llevándose las cenizas de mis fracasos. and trading them
for a garment of beauty, Encarnado. for a crown of beauty and a garment of Con praise. una corona de belleza y una ropa de alabanza. Sí, Señor. And he's still not finished. Y no termino conmigo todavía. Because grace does not expire. Porque la gracia no tiene punto de fecha de caducación. And I'm here to say Y yo estoy aquí para decir that what Jesus has done in my life, que lo que Jesús ha hecho en mi vida, he can do in your lo life. puede hacer en la tuya. He is the one that is anointed. Él es el ungido. He is the one that is sent Él es el enviado to transform people's para lives, transformar la vida de las to personas. rescue and restore our lives from the pile of Para ruins rescatar a las personas de ese montón de ruinas that is life in this world. que es la vida en este mundo. And then the pronoun changes Luego cambia aquí la cosa. in verse 4. Oh, sorry, verse 3. En el versículo 3. It struck me Eso me impactó también. that Isaiah starts talking about me, Que Isaías comienza a hablar de mí. in the sense of the Lord has anointed me, he has sent me. En el sentido que dice el Señor me llamó a mí, me ungió a mí. It's the Messiah talking about himself, Es el Mesías quien está hablando sobre sí mismo. right? And in verse 3, the text changes. En el versículo 3 cambia el texto. It's no longer talking me, as in the Messiah. Ya no habla de mí como el Mesías, It starts to talk about they. sino empieza a hablar sobre ellos. It starts to talk about the people of the Messiah. Está hablando del pueblo del Mesías. And it says they will be called oaks of righteousness. Y dice, serán llamados. ¿Dónde estamos? ¿En qué ves? Robles de justicia. Robles de justicia. They will be called a planting of the Lord. Plantillo del Señor. And here is what struck me about this passage, verse 4. Y esto fue lo que me tocó de este pasaje, el versículo 4. It says, they will rebuild, Dice, reedificarán las ruinas antiguas, they will restore, restaurarán, they will renew. y renovarán. This shows like a handover. Y eso parece como si se ha traspasado de una mano a otra, The ¿verdad? work that the Messiah began La obra que empezó el Mesías is continued through the people of the Messiah. es continuada a través del pueblo del Mesías. Señor. Those who were once broken-hearted Los que una vez estaban quebrantados de corazón, now become rebuilders. ahora se han convertido en reedificadores. Those who were once captive Los que una vez estaban are now cautivos, restorers. ahora son restauradores. Those who mourned Los que estaban de luto, are now the ones who bring the oil of joy. ahora son los que traen el óleo de gozo. In other words, En otras palabras, the healed los que están sanados become healers. se convierten en sanadores. The comforted Los que han sido consolados become comforters. se convierten en consoladores. The restored Los restaurados become restorers. pues se convierten precisamente en restauradores. You've got to understand something. Tenéis que comprender una cosa. That Jesus Jesús rose from the dead. se levantó de los muertos. Can you say amen to that? Amén. And in John chapter 20, Y en Juan capítulo 20, after getting up out of that grave that could not hold him, después de salir de la tumba que no pudo aguantar, Jesus walks into a room full of trembling disciples Jesús entró en un salón lleno de discípulos que estaban temblando. who were broken, fearful, and hiding. Estaban quebrantados, tenían miedo, estaban escondidos. They were behind locked doors. Detrás estaban en una puerta que estaba encerrada. And Jesus says, peace be with you. Y Jesús va y entra y dice, pase con vosotros. And then he says, Luego dice, just as the Father has sent me, tal y como el Padre me envió a mí, I am sending you. yo os envío a vosotros.
And with that, he breathes on them, receive the Holy Y ahí Spirit. sopló sobre ellos y dijo, recibir el Espíritu Santo. According to Isaiah, De acuerdo con Isaías, just as the Father sent him, así como el Padre le envió a él, means receiving an anointing hemos recibido una unción and being sent with a message of good y news siendo enviado con un mensaje de buenas nuevas to proclaim, to heal, to deliver, to comfort. para proclamar, para sanar, para liberar, para consolar. And in this exactly the same way as Jesus was sent by the Father, Y de la misma forma que Jesús fue enviado por el Padre, he now does a handover. ahora él lo cambia de mano. He says, just as the Father sent me, Dice, tal y como el Padre me envió a mí, I am now sending you ahora yo os envío a vosotros to continue with this mission para que continuéis con esta misión in the world. en el mundo. And he doesn't leave it there. Y no lo deja ahí, He breathes on his obra disciples. sobre sus discípulos. The same breath that turned the dust of the earth into a living soul in Adam in Ese Genesis. mismo aliento que le dio a Adán esa vida desde el polvo en Génesis. The same breath that parted the Red Sea. Ese mismo aliento que abrió el mar rojo. The same breath that filled Ezekiel's valley of dry bones. Ese mismo aliento que hizo vivir en el valle de huesos secos en Ezequiel. That same breath Ese mismo aliento moved through the room and filled the se disciples. movió a través de esa habitación y llenó a los discípulos. And Jesus said, receive the Holy Y Spirit. Jesús dijo, recibid el Espíritu Santo. That was a transfer Y of fue the anointing. una transferación del Espíritu Santo de un sitio al otro. You see, the Holy Spirit Es que el Espíritu Santo was not given to make the church comfortable. no fue dado para que hiciera la iglesia cómoda. The Holy Spirit El Espíritu Santo was given to make the church contagious. fue dado para que se fuera la iglesia contagiosa. Sí, Señor. I'm going to say that one more time. Eso una vez más. The Holy Spirit was not given to make the church El comfortable. Espíritu Santo no se dio para que la iglesia se convirtiese en comodora, The Holy Spirit was given to make the church contagious. sino que se dio para que la iglesia se hiciese contagiosa. Sí, Señor. ¿Verdad? Every believer Cada creyente is anointed está ungido and is called y es llamado to rebuild the ruined a cities, reedificar esas ciudades arruinadas, to rebuild what sin and darkness have torn down. lo que, a volver a levantar lo que el pecado y las tinieblas han destruido, To rebuild something broken. reedificar algo roto. And it can be as simple as a word of Y encouragement puede ser tan simple como una palabra de ánimo to set someone on the path to total transformation. para poner a una persona en el camino de una transformación total. The prophet said this: El profeta dijo esto: they will rebuild, ellos reedificarán, they will restore, ellos restaurarán, they will renew. ellos renovarán. In the Old Testament, En el Antiguo Testamento, and I'll y close, es con esto, Nehemiah looked over Jerusalem Nehemías miró sobre Jerusalén and saw devastation as far as the eye could y see. vio una destrucción tan lejos como el ojo podía ver. And Jerusalem was in ruins Jerusalén estaba arruinada because the Babylonians had invaded, porque los babilonios habían invadido, had destroyed the city, habían destruido la ciudad and taken God's people in exile. y se había llevado al pueblo de Dios al exilio. Nehemiah, Nehemías, who was a high-ranking Jewish official que era un oficial de alto mando allí, in Persia by the time the Persians took over, he was sent by the Persian king to rebuild Jerusalem. fue enviado por el rey persa para reedificar Jerusalén. So he returns, Él vuelve, he takes a look, mira, and what he y sees lo que él ve was bad. era malo. Walls torn down, Los muros caídos, gates burned, las puertas quemadas, generations of neglect and abandon. generaciones de negligencia y abandono. He surveyed the city, Él mira y sobrepasa toda la ciudad and this is what he concluded. y entonces concluyó con esto. He said, you see the trouble we're in. Mira en qué problema nos encontramos. Jerusalem lies in ruins. Jerusalén está en ruinas, Its gates have been burned with fire. sus puertas quemadas a fuego. But come, Pero venid, let us rebuild the wall of Jerusalem, vamos a edificar el muro de and we Jerusalén will no longer be in y disgrace. ya no más estaremos en mala reputación.
Nehemiah didn't call for professionals. Nehemías no llamó profesionales, He called for volunteers. llamó voluntarios. He didn't say, oh, someone ought to do something about Él this. no dijo, Juan, ¿quién tiene que hacer algo sobre esto? No, he said, let us rebuild. Vamos a reedificar. Church, who's going to rebuild? Iglesia, ¿quién va a reedificar? Shall we wait for the professionals? Esperamos que los profesionales lo hagan. What would Nehemiah say? ¿Qué diría Nehemías? Let us Vamos nosotros rebuild. a reedificar. He said, everyone find your section. Que cada uno encuentre su sección. Can you feel the weight of those words this morning? ¿Puedes sentir el peso de esas palabras esta mañana? Let us rebuild. Vamos a reedificar. Let's not wait for the No vamos professionals. a esperar al profesional. Let's find a section of the wall and get to work. Vamos a encontrar una sección del muro y vamos a obrar en ella. Amen? Amén. And what does that look like? ¿Y cómo se ve? Isn't part of you doesn't part of you say, well, the job's just too big. No hay parte de ti que dice, pero es que es una obra demasiado I grande. just cannot deal with all the problems out there. Yo no puedo tratar con tanto problema que hay ahí fuera. Well, ¿Bien? in Nehemiah's day, you know what happened? ¿Sabéis qué pasó en el día de Nehemías? Everyone started to repair Todos the section of the wall that was immediately outside their house. todos comenzaron a reparar la sección de la pared que estaba justo al lado de su casa. They didn't start with the palace. No empezaron con el palacio. They started with the pavement that was outside they started with a piece of wall right outside their home. Comenzaron con un trozo de muro que estaba justo fuera de su casa. And I think the point is this. Creo que el punto es este. We don't have to rebuild the entire city, No hay que reedificar la ciudad entera. but we can build a section in front of our own house. Pero sí podemos reedificar esa sección delante de nuestra casa. You might not be able to solve every problem in Gibraltar, Tal vez no puedas solucionar todos los problemas que hay en Gibraltar, but maybe you can heal the bitterness in your own family. pero sí puedes sanar a lo mejor la amargura que hay en tu familia. Maybe you can restore dignity in your workplace. A lo mejor restaurar dignidad en tu sitio de trabajo. Maybe you can speak a word of encouragement to your neighbor, Tal vez hablarle una palabra de ánimo a tu vecino, a tu compañero. or put that arm around your friend who's breaking quietly. O poner tu brazo alrededor de tu amigo o amiga que lo necesita. So when en the este momento. Spirit of the Lord comes upon you, Así cuando venga el Espíritu del Señor sobre ti, even the rubble in front of your house, incluso ese montón de ruinas que está al lado de tu casa, that is a construction site of hope. esto es un lugar de construcción de esperanza. So I feel the word of the Lord to the church this morning Siento que la palabra del Señor para la iglesia esta mañana is pick up your tools, es recoge tus herramientas, pick up your courage, coge todo tu valor, pick up your calling, coge tu llamado, because the God who rebuilds ruins porque el Dios que reedifica las ruinas is looking for hands that are willing to work, busca manos que están dispuestas a trabajar, hearts that are willing to believe, corazón que están dispuestos a creer, voices that are willing to say, voces que están dispuestos a decir, here I am, Lord, heme aquí, Señor, use me. envíame a mí. The same Spirit Ese mismo espíritu that anointed Jesus in Nazareth que ungió a Jesús en Nazaret, now anoints his people in Gibraltar. ahora unge su pueblo en Gibraltar. The same word Esa misma that palabra spoke beauty for ashes que habló esa belleza en vez de esa now belleza. commissions you Ahora te da la comisión to turn ashes into beauty where you que live. donde quiera que tú vivas, que tú conviertas esas cenizas en belleza. The word says they will rebuild, Ahora dice, ellos reedificarán, they will restore, ellos restaurarán, they will renew. ellos renovarán. And the they there Y ahí ellos is you. son vosotros. God bless you. Que el Señor bendiga.